YouTuber przy pracy. Dobra, moi Państwo, jesteśmy na torze Modlin, Warszawa, Dawid, tutaj właśnie, tutaj Kamil, tam ja, tam reszta, jesteśmy pierwsi, tu się będą ścigać, wyłonieni przez nas w konkursie zawodnicy i oczywiście, znaczy wynik z góry ustalony, mój będzie pierwszy, Kamila będzie ostatni. Nie. Także w sumie można już by wracać do domu. A to czekaj, to oni będą się chyba pojedynczo ścigać na tym... Tak, oni będą się chyba pojedynczo ścigać na tym, gadam ci teraz w trakcie, tak? Kamil, patrz, ale super auto. No, nie bardzo fajne. Nie będziesz takim jeździł. Widziałeś, jak tutaj można postać koni? Patrz. Tu jest takie tajne pomieszczenie do wywiadu. Jest 1 000 000 stopni ciepła na zewnątrz i jakieś 2,5 miliona stopni tam w środku, gdzie trenują zawodnicy. Tutaj na ekranie mamy obraz tego głównego symulatora, na którym będą próbować wykręcać jak najlepsze czasy. To jest zwycięzca, proszę Państwa. Kamil, ej, rób dźwięki auta. I właśnie startuje Tomasz, mój zawodnik, przyszły zwycięzca. Pewniak. Będzie dobrze. Jeden poszedł. Ach. Mówię wam, to jest ten zawodnik. I moi drodzy, trzecie miejsce Tomasza to jak pierwsze. Wywiady, autografy, zdjęcia, sława. To jest to. Jak się czujesz jako trzeci w tym zacnym wyścigu? Czuję się bardzo dobrze. Nie czuję takiego żalu, mimo że przegrałem bardzo małą granicą. Ale satysfakcja jest. Satysfakcja jest, że tu byłem. Że jednak coś wygrałem mimo wszystko. I takim autem przejechać za darmo to już byłaby bardzo duża nagroda. Chciałbym pozdrowić moją mamę, Mate'a, Przemka, Tomiego, Rinka. Moi drodzy, to będzie mega dziwne porno. Jaki wstęp, taki koniec. Że nie ma tutaj tej mapy i nie widzę zakrętów, jakie są za chwilę. W Wiedźminie było na M chyba. Na M? Musisz zmysł wiedźmiński, Kamil, uruchomić. Patrzcie, kurde. To jest to. I tak się kończy warszawska przygoda i morał jest z tego taki, Że jak jest upał, to jemy loda. mnie się to podoba. To dobre jest. To dobre jest. Kamil to jest człowiek, który ma potężny problem z pożegnaniami. Widzicie? On się uwiesi tych drzwi i będą go ciągnąć za autem i my nie możemy wrócić do domu. A Dawidowi płaczą dzieci. Ja muszę świniom dać żyć. No i kurwa. Cześć, jeszcze chciałem się pożegnać. Możesz coś, co byś chciał, Kamil, coś? Chciałem powiedzieć, że całe to wydarzenie... O, facet! Kamil, no to na tor. O, to jeszcze trzeba do mechanika jechać. A ile jeszcze? Kamil, daleko jeszcze.